Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tengok. Tu dio tengok semulo. Dan takluk iradat itu dengan tiap-tiap mungkin seperti kudrat. Ha, jadi takluk iradat dikatokan takluk dio tu supo dengan kudrat. Ha, supo ngan kudrat ore panggil ado gapo? Yakni satu perkaro tutuk te sifat yang lebih ado iyo di zat. Makno kato sifat iradat ado di zat tu satu perkaro. Tapi diri iradat duk tutukkan zat tu nok pado satu perkaro lagi. Ha, yakni satu kerijo, satu perkaro, satu tugase, nok menentukan makhluk, nok menentukan mungkin tu, panje ke pandok, besa ke haluh, jangok ke tak jangok, mulio ke tak mulio, itu ore panggil takluk kerijo kudrat. Ha, iradat. Kemudian dio katonyo takluk dan jumbo bagi iradat ni supo dengan kudrat. Ha, seperti kudrat. Ha, tetapi, ha, tetapi tu istidrak pado takluk iradat. Sungguh kato takluk iradat tu semih dan supo dengan kudrat ni. Tetapi takluk kudrat itu takluk mengadokan. Ha, takluk kudrat tu dikatokan gantunge kudrat, kerijo kudrat, tugase kudrat, namo mengado. Bahaso Arab panggil ijad. Takluk tu namo ijad. Nah, yakni nok menimbul dan nok mengadokan akan mungkin dan namo i'dam. Ha, dah tengok. Dan takluk iradat ini, takluk iradat ini, takluk namo apo? Menentukan. Menentu ke? Yakni menentu akan perkaro yang mungkin daripado panje pandok, daripado jangok ataupun hudoh, daripado mulio ataupun masalah hino. Gitu? Tak itu dulu. Ha, dan takluk, yakni kerijo iradat itu ataupun ini, ha, gapo dio? Takluk menentukan. Apo takluk menentu? Yakni kerijo nok menentu. Ha, menentukan mungkin daripado pandok dan panje, jangok ke hudoh, mulio ke hino, ha, kayo ke sesok. Ha, tu ore panggil takluk masalah iradat tu, menentu. Mako tiado takluk iyo, iyo iradat. Iradat tak takluk, tak gatung, tak jumbo, ha, tak bersangkut paut. Gapo dio? Dengan yang wajib, dengan perkaro yang wajib. Mano perkaro wajib? Buah misal so. Seperti sifat wujud Allah ataupun kidam Allah. Ha, kudrat yo tak dok bersangkut paut, yo tak dok bertugah di bendo tu. Ha, tulih molek. Jadi iradat yo tak bertakluk, yo tak bergantung, yo tak bertamak, tak berjumbo di sifat yang wajib, perkaro wajib. Mano? Seperti sifat yang wajib ataupun perkaro wajib ni seperti wujud Allah. Mako wujud Allah, ado Allah panggil perkaro yang wajib. Mako ku iradat dok takluk situ, dok, dok, dok. Yo tak dok gatung. Tetengoh nah perkaro yang wajib bagi Allah nah. Ado Allah wajib. Ha, sedio Allah wajib, kekal Allah wajib, mako kudrat yo buke tugah, buke tugah yo. Buke kerijo yo. Keno duk caro kato wajib sifat Allah, wajib ado Allah, wajib kidam Allah. Hok ni kudrat tak masuk capur. Ingat molek tu. Mano yang wajib tak molek? Yakni seperti sifat Allah, wujud Allah, kidam Allah, baqa Allah. Lepas tu lagi, dan yang mustahil. Ha, perkaro mustahil. Perkaro mustahil pun kudrat tak masuk capur gak. Yo tak bertugah. Yo tak bersangkut paut weh. Mano mustahil? Seperti berbilang-bilang Allah. Ha, duo Allah, tigo Allah. Ha, bagi Allah tu lemoh, bagi Allah ado syarik, bagi Allah ado isteri. Masalah, tak itu? Perkaro yang mustahil pun iradat saat ni tak masuk capur, supo dengan kudrat jugo. Dan melekapi, kira melekapi apa? Mungkin itu akan yang baik, ha, Furqan, dan yang jahat. Ha, tengok. Hok yo duk takluk gapo dio? Ha, dengar molek, dio duk takluk ke? Yakni dan melekapi, apo melekapi? Yakni melekapi oleh kudrat dan takluk oleh kudrat dan duk jumbo oleh kudrat, duk bersangkut paut kudrat ke? Mungkin itu. Ha, jadi nok yak tu iradat saat ni tu, dio duk takluk, duk melekapi tetengik bendo-bendo mungkin deh. Adapun perkaro yang wajib seperti sifat Allah Taala, hok tu dio tidak jumbo, dio tak dok bersangkut paut. Ataupun perkaro mustahil, dio tak bersangkut paut. Bahkan iradat ni duk melekapi, duk takluk, lagi pulo duk bergantung, duk jumbo di perkaro mungkin. Pah tu perkaro mungkin tu perkaro hok mano tengok? Yang baik, yang baik daripado mungkin. Ha, supo ore ni dah hidup mari kayo rayo weh. Baik dak ni? Kayo ni. Ha, ni perkaro baik ni mungkin. Hok Tuhe wak pado sore ni kayo. Tuhe wak sore ni gapo? Yakni kito kato alim besar. Tuhe wak ore ni, ni ore panggil penego besar. Tuhe wak dio ni sakni tu jadi tokoh besar. Ni ore panggil perkaro mulio daripado mungkin ni. Sapo dio menetu? Yakni iradat menetu kato yo ni kayo besar, yo ni mulio besar, yo ni alim besar, yo ni tokoh besar. Sapo dio menetu? Iradat. Ha, deh. Ni ore panggil melekat pi mungkin yang baik. Lepah tu, lagi puloknyo, gapo lagi? Dan yang jahat. Ha, jahat. Ni pun ore panggil takluk bagi iradat jugo. Mano yang jahat? Demo ni yang hidup dunio, make takdok, sapa keno kutik buleh tu sapo. Jahat dok ni? Jahat. Kalu kito tengok mari, oh lah Tuhe ni neh, nyo buat yo ni jahat sungguh kan. Tu kutik lah tu sapo make napok hino lah. Dah tue pun cuma kelopok, bau busuk. Lepah tu duk kutik lah tu sapo make nasi. Hino dok? Hino. Jahat dok? Jahat. Ni takluk dok? Takluk iradat. Ha, takluk iradat. Iradat berlaku, iradat bergantung nge perkaro ni. Nok wi demo ni jadi baik ni. Tapi Tuhe wak apo? Tuhe nok wi kito mikir, nok atah dunio ni ado belako, ado hok baik, ado hok jahat. Lepah tu ado hok tinggi, ado hok renoh, ado hok udoh, ado hok jango, ado hok kayo, ado hok sesok, ado hok mulio, ado hok hino. Takluk iradat dok? Takluk iradat. Ha, tengok, lepah tu tengok. Bersalahan, ha, bermulo perkatae musannif kato, melekat pi mungkin yang baik dan yang jahat ni ni. Ha, tu. Bersalahe, bersalahe gapo ni? Bersalahe salah tu bermula demikian itu. Bermula melekat pi iradat akan perkara yang baik dan yang jahat ni. Bersepakailah ia bersalahan bagi Mu'tazilah. Ha, bersalahe bagi perkatae Mu'tazilah. Mu'tazilah kato sungguh iradat tu bergantung pado perkaro yang baik. Tapi pado perkaro yang jahat iradat tak bergantung weh. Ha, tak kiro lah dah. Bersalahe bagi Mu'tazilah. Apo bersalahe Mu'tazilah? Mu'tazilah kato nok tengok. Ha, bersalahe Mu'tazilah yang berkata mereka itu, neh, mereka itu Mu'tazilah, bahawa iradat Allah Ta'ala tiada takluk, tiada berjumpa dan bersangkut paut, tidak kerja, tidak bertugas dengan segala yang jahat. Dengan segala yang jahat, Mu'tazilah kata, masalah iradat Tuhan tidak bertakluk, tidak bergantungnyo. Dan yang keji, nah, yang keji dak. Ha, ni iktikad Mu'tazilah. Lepah tu Mu'tazilah kato budak aluh mati, ha, wajib keno masuk syurga. Lepah tu hok kalu musuh misalnyo kito tahu tu tak apolah, wajib masuk syurga anok ore mukmin. Lepah tu anok ore kafir duk mano? Pok yo kafir, pah yo tak ado masuk Islam, pah anok bagi ore kafir tu nok duk mano? Kato setengoh duk di antaro celoh-celoh bukit di antaro syurga dan nerako. Kato setengoh tu tak leh nok turut ore tuo yo. Duk dale nerako jugo. Pah ni baik ke tak baiknyo Allah Ta'ala wak lagu ni? Ha, misalnyo, demo ado tanyo ahli Jubai. Masalah kito tahu budak Islam, dio mati tak ado tahu kok mano, tak ado semaye be lagi umur 7 8 tahun mati. Ore ni masuk Islam dak? Masuk syurga dak? Jawabnyo Mu'tazilah, masuk syurga. Lepah tu nung, anok ore kafir nah. Anok ore kafir, yo mati pok yo lah kafir, yo pun mati lah keadae kafir, tak ado mengucap, tak ado masuk Islam. Lepah tu anok yo tu nok duk mano? Tuhe nok wak lah anok baik ke jahat? Kalu Tuhe buh dale syurga, ha, baik. Kalu Tuhe buh dale nerako, jahat. Ha, makno tu Tuhe tak adil. Tuhe tak adil. Mako Tuhe tak adil, situlah Mu'tazilah saat ni tu jadi gelepar, nok oyak hujah ni tak leh. Ha, jadi gelepar ahli Jubai dengan sapo dio? Dengan Abul Hasan Asy'ari, jadi gelepar. Deh, apabila Abu Hasan kata, "Ya Syekh, apabila anak orang mukmin, tak apalah, pok yo Islam, yo pun masuk Islam dengan otomatik, dio tu Islam mengikut pok yo dan mok yo. Lepas tu yo boleh masuk syurga mengikut pok dengan mok yo. Lepas tu orang kafir, anak orang kafir ni, yo nak masuk Islam tak? Tak boleh masuk lah, orang panggil Islam, pok tak ada Islam. Lepas tu masuk syurga tak? Pok yo tak ada masuk syurga, masuk dalam neraka. Faham tak? Ha, pas tiko ni ko mana? Tuhan tak adil. Dan Tuhan tak adil, dan Tuhan zalim. Ha, situlah ahli Jubai nak jawab tak boleh jadi pelengai-pelengai. Ha, sebab tu Mu'tazilah kata, wajib tak Allah kena wak baik semata-mata pada hamba. Ha, sebab dia kata iradat Allah tak bergantung kepada, tak bekerja, tak berjumpa kepada perkara yang jahat dan perkara yang keji. Ha, tu iktikad Mu'tazilah tak situ. Tetapi, hak ni ahli sunnah ni, tetapi khih bawah. Ni akidah ahli sunnah, khih bawah. Ha, hak akidah pegange bagi Mu'tazilah, wajib fok yo duk pegang, dia duk iktikad kata bagi Allah dan iradat Allah tidak berjumpa, tidak bergantung, nah, tidak bergantung dan tidak bertamat dan bertakluk pada perkara yang jahat dan perkara keji. Ha, tu akidah bagi Mu'tazilah. Tetapi hak ni istidrak pada tiada takluk dengan segala yang jahat dan yang keji. Ha, Mu'tazilah pege lah tu. Tetapi nak istidrak tubik ni akidah bagi ahli sunnah. Wajib atas kito, yakni kito mukallaf, wajib pado syarak atas kito mukallaf. Beradab, kito keno beradab, keno berperangai dengan Allah Ta'ala. Ha, serto Allah Ta'ala tiado. Ha, dengan bahawa tiado kito bangso, tak leh kito nak bangsokan, kito nak kirokan, kito nak hitung segalo kejahatan. Ha, tak leh kito nak baso segalo kejahatan dan kekejian itu kepadanya, kepada Allah Ta'ala, tak leh. Ha, misalnya kito ni duk minum arak, kito tahu doh kito buleh berlaku arak, kito tokse cakap. Demo ajak gi ngan nai, kito pun gi ngan nai. Kito jadi budok nai ya. Panah ajak gi tak gi tak leh. Tak gi tak leh. Dah tak gi ke maso cabut kijo, tak cabut kijo pun dah teruk lah kito. Ha tu. Puok jadi sedadu, jadi tahan gapo je keno duk ngan nai. Dan nai kato nak masuk kelab, keno masuk kelab. Pah tu nai tak dok pakso nak minum arak ke minum Coke ke minum kafe ke ikut. Tapi kito saat ni tu lamo-lamo jadi ore panggil ngan sendiri automatik. Ha, gi minum arak. Pah tu minum arak kejahatan tu cerak dah. Asalnyo baik dan jahat itu kehendak Allah. Pah kito saat ni tu kato, "Ni kehendak Tuhan ni minum arak ni." Tak leh. Ore panggil tak dok perangai lagu tu, ore panggil tak dok berakhlak dengan Allah, tak dok beradab. Mung duk minum arak, piyo ni Tuhan. Kehendak Tuhan ni kawan minum untuk nak pelepah diri daripada ambil salah Allah Ta'ala. Seumpamo ore-ore zalim, ore rajo, ha, kerano ku zalim ni kehendak Tuhan ni, supayo nak pelepah daripada kemurkaan Allah Ta'ala. Itu tak leh. Tak buleh buat kito duk buat satu kijo maksiat. Ha, duk minum air ketong ah. Ha, ngano buleh minum air ketong mo? Oh, ni Tuhan kehendak kawan. Tak dok kawan duk lari cakap Tuhan kehendak. Tak leh. Tak molek lagi. Sungguh tu hakikat kijo baik dan buat tu hasil dan kesan tu daripada iradat Allah. Tapi kito nak gi baso perbuatan daripada Allah tu tak leh. Supo ni tengok Tuhan keceknyo, wa iza maridtu. Apabila ku sakit, sakit bahaso kito. Asal ore panggil penyakit tu sapo dio menimbul, sapo dio mengkata dan menghasil. Ha, mako Nabi Ibrahim kata, wa iza maridtu. Apabila aku tu sakit. Sakit tu bahaso kito sebab perkaro tak molek. Mako kito nak bangso pado Allah. Asalnyo Allah menimbul sakit tu. Asal Allah lah Ta'ala tu buat sakit tu. Tapi ore panggil dibangso sakit pado kito. Tapi fahuwa yasyfin, mako ia Allah yang menyembuh. Menyembuh tu Allah, sakitnyo kito. Bare tak molek semuo keno baso kito. Nak baso Tuhan tak leh. Ini pegange bagi ahli sunnah wal jamaah, kerana beradab serta Allah Ta'ala dengan bahawa tiada bangsa segala kejahatan dan kekejian itu kepada-Nya, kepada Allah Ta'ala, melainkan berkaum mengajar. Ha, buleh jugo kito kato, ha, ni jahat ni, supo demo ni minum arak, ha, ni ke perbuatan Allah ni kerana Allah. Melainkan maka mengajar. Supo kito duk ngajar, babo duk ngajar ni. Melainkan maka mengajar, melainkan tepak mengajar. Ha, buleh kito ya. Hei budak-budak ni, mano kito kato perbuatan tak molek? Ha, babi anjing tu Allah Ta'ala wak belako tu. Pah dio tu duk minum arak berzina tu perbuatan Allah tu. Kerana Allah tu buleh kito nak royak dalam makam mengajar, tepak mengajar. Tapi kito nak gi wak pesehe ikut di atas pala gerai atas. Hei, semuo perbuatan jahat dan baik ni Allah. Tapi kito ni duk wak jahat, duk kecek buah, duk kato kat ore ni tu, tak leh. Melainkan pado makam mengajar, makam kito duk mengajar ore, buleh nak royak supayo nak wi anak-anak murid kito ceroh lagi pulok nyato dan tere masalah mano perbuatan Allah, mano kerana Allah. Nak wi nyato pado mereko, kepado pelajar-pelajar ni lah, Usman. Hut. Dengar, bang. Tu dio makam mengajar. Dan tiada harus bagi seorang berhujah ia seorang, berdalil ia seorang. Ha, tak leh sore tu nak berdalil, nak berhujah weh. Ha, dengan bahasa tiap-tiap kejahatan itu dengan kerana Allah dan qadarnya qadar Allah. Ha, semua perbuatan itu dengan kerana Allah dan qadarnya qadar Allah. Dulu daripada jatuh, ha, dulu pada jatuh dia nak pergi lagu tu tak leh, nak berhujah lagu tu tak leh. Ha, dah. Dulu daripada jatuh dalam maksiat, belum pada yang jatuh dalam maksiat, kenapa? Supaya jadi jalan bagi mengejar maksiat itu. Ha, supaya jadi jalan untuk pelepah diri dia, kata semua ni perbuatan Allah, lepas tu nak pelepah diri dia untuk dia boleh kerjakan maksiat, maka dia tahu ni, semua ni perbuatan-perbuatan ni kerana Allah Ta'ala ni, qadar dan pula takdir Allah ni. Ha, supaya dia tu nak boleh mengejarkan maksiat, jatuh dalam maksiat, maka dia berdalil lagu tu, ni tak boleh. Dan berpegang dengan ini hujah. Ha, pegang dengan ini hujah. Mana ini hujah? Yakni pegang kata kerana Allah Ta'ala dan qadar dulu pada jatuh dalam maksiat ni. Ha, ni. Dan berpegang dengan ini hujah, ini dalil ni. Mano ini dalil? Ayat ni kato semuo ni, daripado ke? Kerano Allah Taala dan qadarnyo dulu pado jatuh maksiat doh. Masalah buat maksiat gapo itu ni semuo ni, dengan qada dan qadar Allah Taala kanok ni, masalah perkaro-perkaro maksiat ni kanok dan pulo qada-qada ke, qada dan takdir Allah Taala. Mako yo pegang lagu tu. Mako ni ore panggil dan berpegang dengan ini hujah, ini berdalil, kato semuo perbuate kejahate ni, itu ore panggil dengan kanok Allah dan qadar Allah ni. Doh ke? Dio pegang dengan ini hujah, nah, yang keji banyok. Yang keji. Berhujah gapo pegang dengan ini hujah? Yang keji, yakni perkaro yang keji ni banyok jatuh istimewo. Makno yang keji ni banyok jatuh pado berzino, pado minum arok, wak zalim ko ore tu. Berhujah ni, yo kato semuo ni kanok Allah, ini qadar Allah, takdir Allah. Mako pegang dengan ini hujah ni yang keji ni, bendo-bendo tak molek ni banyok jatuh, banyok berlaku. Banyok jatuh, banyok berlaku istimewo, yakni lebih-lebih lagi daripado umpamo rajo. Daripado umpamo rajo dan ore besar-besar, ore besar-besar, ore kedebe-kedebe, banyok nok berlaku bek ni. Gano buleh kato kawe wak lagu ni ke demo ni. Ni lah kanok Allah. Yo nok pelepah diri dio. Kano apo kawe minum arok ni, ni kanok Tuhe ni. Allah Taala qadar takdir atah kito ni. Di supayo dio buleh kerjoke maksiat dan dio tu buleh apo, pelepahke diri daripado murko Allah Taala. Ni banyok jadi ore panggil jatuh mace ni, berdalil mace ni, berhujah kato semuo baik dan pulo jahat-jahat hok yang berlaku ni ialah kanok Allah dan takdir Allah Taala. Ni sapo dio dok berdalil lagu ni? Umpamo rajo-rajo dan ore besar-besar. Bilo dio sat ni tu berhujah lagu ni? Takluk pado ini hujah. Hujah bilo? Tatkalo hendok mengzolim mereko itu, mereko itu rajo dan pulo umpamo rajo dan ore-ore besar-besar. Deh. Mengzolim akan ore, deh, apobilo dio nok zolim ke ore, atau hendok berzino, ataupun dio tu nok berzino, mako dio tu kecek lah ni lah. Ni kanok Allah ni, ni takdir Allah Taala ni. Yo berhujah lagu tu, berdalil lagu tu. Dan sengko mereko itu, mereko itu umpamo rajo dan ore besar-besar. Yo seko guano weh, akan lepah daripado ambilan Allah, daripado ambik saloh Allah. Tu makno dio seko. Yo apobilo yo kecek lah ni, yo dok wak maksiat ni, minum arok ni, ataupun berzino ni, bunuh ore ni, pacoh tekok ore ni, ini kanok Allah ni, ni takdir Allah, supayo dio nok pelepahke diri dio daripado azab Allah dan murkonyo, neh, murko bagi Allah. Habih kat tu. Mako jiko menyertaikan demikian itu, ado yang menyertai demikian itu, mano? Masalah yo bunuh ore tu ni kerano Allah ni. Ni ore panggil kerano Allah Taala ni. Deh. Ataupun yo berzino ni kerano Allah ni. Tu deh. Oleh menghalal umpamo zalim. Bulehlah nok zalim ore. Bulehlah nok pacoh tekok ore. Bulehlah nok bunuh ore. Yo sekaro mano? Yo iktikad mace ni. Memperhalalke bunuh ore, wak zalim ko ore. Dan zino. Dan pulok yo tak bulehlah kito berzino sebab kerano Allah, sebab takdir Allah Taala. Nescayo kufur mereko itu, mereko itu umpamo rajo dan pulok ore besar-besar. Wal iyazubillah. Deh, masalahnyo kito tengok kudrat Allah, deh. Sifat kamalat, yakni sifat kesempurnaan bagi Allahu Taala ialah setengoh daripado sifat yang ketujuh, sifat yang kelape. Yang tujuh keno pado kudrat, yang kelape cut dio iradat. Duo ni yo keno kacuh, yo keno sekali. Apobilo ni nok menimbo, ni menetu. Hok ni ore panggil buat โครงการ, hok ni นาทีสิ้นโครงการ. Deh. Misalnyo kito kato kerajae saat ni tu, yo ado satu pihok สร้างโครงการ naik. Lepah tu ado satu pihok lagi untuk gapo? Nok gapo? Nok tauzik lagi pulok ore panggil nok mentahsil, nok menghasil lagi pulok nok jale โครงการ tu. Mako kudrat nok menimbulke โครงการ, kuaso ke tok kuaso nok menimbul satu perkaro ni, nok wak rumoh ni. Lepah tu hok ni nok menetu rumoh baik mano? Plan Europe ke, plan ธรรมดา, plan กอไก่. Hok ni ore panggil iradat. Iradat menetu rumoh baik mano? Rumoh กอไก่. Rumoh apo? Rumoh ทรง Europe. Rumoh apo? ทรง modern. Hok tu iradat. Adopun beloh balik iradat menimbul rumoh, nok wak gapo? Betulke rumoh, โครงสร้าง rumoh tu, hok tu ore panggil kudrat. Kemudie, iradat ni ialah sifatun wujudiyatun azaliyatun qaimatun bizatihi ta'ala. Ngapo ingat? Ialah satu sifat. Lagi pulok satu sifat yang bahaso ado. Lagi pulok bahaso sungguh. Ado sungguh. Kalu Allah Ta'ala buko hijab pado kito, mako kito buleh tengoklah sifat-sifat iradat Allah Ta'ala yang ado di zat. Lagi pulok dio ni azaliyatun, sedio kalo, tak dok permulaan bagi ado. Tuhe ado permulaan dak? Tak dok. Mako sifat yang ado di Allah ni pun, ore panggil tidak ado permulaan bagi adonyo. Lagi pulok ado yang ni qaimatun bizatih. Ado berdiri io sabit di zat Allah Ta'ala. Ha, tengok. Takluk iradat serupo dengan takluk kudrat. Kudrat ado kerijo dio. Mako iradat ado kerijo dio, tugas dio. Ha, samo-samo ado tugas. Tapi samo-samo bertakluk, ore panggil sifat ma'ani yang bertakluk, setengoh daripadonyo kudrat dan setengoh daripadonyo iradat. Adopun ilmu ado dak? Ado. Ha, ilmu ore panggil takluk inkishaf. Lagi pulok sama' basar takluk inkishaf. Lagi pulok kalam ore panggil takluk gapo? Ha, takluk ore panggil takluk kalam, ore panggil takluk gapo? Ha, takluk gapo dio? Ha, dah. Ha, ado suku taklim. Adopun takluk bagi hayah, hayah tak dok takluk. Ini satu syarat bagi nok soh ado sifat ma'ani di zat Allah. Hayah sungguh daripado sifat ma'ani, tapi tidak bertakluk. Semuo tujuh sifat daripado sifat-sifat ma'ani, semuo bertakluk. Kudrat, takluk ijad, i'dam, iradat, takluk namonyo takhsis. Dan pulo ilmu takluknyo namonyo ore panggil inkishaf dah. Mako iradat takluk kerijo samo, ore panggil samo-samo ado kerijo. Kerijo kudrat nok menimbulke alam, nok menimbulke mungkin. Ataupun nok meniado, hok ado nok wi tak dok, hok tak dok nok wi ado. Ni kerijo bagi kudrat. Pah tu kerijo iradat, ore panggil takluk dio tu takluk jugo supo dengan iradat, supo dengan kudrat, samo-samo ado kerijo. Tapi kerijo yang ado pado kudrat namo ijad, ijad dan i'dam. Mengado, menimbul dan pulo nok meniado. Ni ore panggil tugasan bagi kudrat. Adopun tugasan bagi iradat, kerijoan bagi iradat. Kecek pehe doh tu. Kerijo kudrat, ore panggil takluk bahaso Arab. Bahaso Melayu kito ore panggil kerijo, tugasan bagi kudrat dan tugasan bagi iradat. Tugasan iradat ni apo? Namo takhsis. Bahaso Arab panggil takhsis. Bahaso Melayu kito nok menentuke. Menentuke apo? Ha, menentuke mungkin daripado besar. Nok wi besar mungkin ni. Ha, supo bukit besar dak besar. Langit besar. Pah tu menentuke daripado kecil, apo kecil? Mano supo semut. Haluh. Iradat menentuke haluh, semut ni haluh. Ha, dah. Sapo dio nok menimbul semut? Allah, kudrat Allah. Tapi menentu oleh iradat tak, haluh dio, jadi haluh dio. Ha, besar ataupun haluh, supo semut haluh. Ataupun menentu sat ni tu daripado panje, panje. Ha, panje. Supo apo? Ha, jiraf, panje. Pah tu hok pendek gapo, kotok. Aye, panje, pandok tu ado belako. Sapo dio menentu? Iradat. Iradat menentuke mungkin meroh ataupun putih. Hok ni iradat yang menentu. Kerijo samo kerijo, tugasan panek masing-masing. Supo dio ni panek สำเนียง. Hok ni panek apo? Panek bom nyok. Hok ni panek apo? Panek jua, jua air nampan masalah. Panek kerijo samo-samo kerijo, panggil samo-samo ta'alluqat. Ado kerijo masing-masing. Mako kerijo ado depan minyok tu, hok ni panek สำเนียง, nati tanyo minyok masuk minyok no, tubik minyok no. Hari ni tubik berapo ribu lit, minyok masuk berapo ribu lit. Ni samo panek dan tugasan takluk bagi สำเนียง. Takluk bagi sapo dio? Puok nati buh minyok, hok tu nati tengok nati kereto mari tu buh. Isi, isi, isi. Tu kerijo lagi, puok buh minyok. Apo tu tugasan lagi? Hok puok jua seweng, ha, nati jago seweng. Tugasan masing-masing, ta'alluqat masing-masing. Tapi tugasan namo masing-masing dah. Tugasan bagi kudrat namo ijad, i'dam. Ha, tugasan bagi iradat namo takhsis, menentuke. Wi pehe kerijo masing-masing. Dah. Kemudian, iradat bertakluk dan melekapi. Ha, tengok. Iradat takluk melekapi iradat ni luah yo setaro mano, okey. Iradat ni takluk yo setaro mano, make setaro mano, di dale gengame yo, dale perkaro bagi iradat. Melekapi perkaro mungkin yang baik dan jahat. Semuo mungkin hok baik dan jahat di dale dunio, di dale alam ni, di bawoh buku langit ni, semuo di dale kehendok dan sengelai Allah Subhanahu wa Taala. Tak kiro baik, tak kiro jahat. Hok duk berlaku di mato kito demo tu duk semaye dale sejid, Allahu Akbar. Baik, sapo yo? Kerano Allah. Duk baco Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Kerano yo, kerano Allah. Nu hok duk dale คลัง nu, duk dale gapo, di dale ore panggil na gapo. Ha, di dale karaoke nu duk lawa lagu decon. Piyo nu? Kerano Allah. Dale bab ngajar kito buleh kato tu kerano Allah. Ha, mako mak dio iradat tu melekapi dan dio bergantung dan dio saat ni tu takluk dio tu, kawale dio tu, makenyo hok baik dan hok jahat daripado mungkin itu kerano Allah. Ni iktikad kito ahli sunnah di dale bab mengajar tu, keno ingat tu Allah. Tapi kito nok baso perbuate jahat tu pado Allah tok leh. Ha, bersalahe bagi Mu'tazilah. Ha, tengok. Mu'tazilah kato ngano? Ni, takluk maknonyo bermakno iradat takluk belako pado perkaro yang baik dan yang jahat daripado mumkinat. Bersalahe mazhab Mu'tazilah. Berkato mereko itu iradat tiado bertakluk pado perkaro yang keji dan yang jahat. Ini akidoh mereko. Mereko kato Tuhe tok wak tu. Demo tu duk minum arak tu buke perbuate Tuhe, tu buke kehendok Tuhe, tu buke sengelai Tuhe. Hok molek sajo yo kehendok Allah. Hok tu tok leh lah kito nok baso pado Allah tok molek. Ha, tu akidoh bagi Mu'tazilah. Tapi akidoh kito ahli sunnah, sungguh perbuate baik dan jahat tu daripado Allah. Tapi, ha, tengok. Tetapi akidoh ahli sunnah wal jamaah, wajib kito iktikad baik dan jahat kehendok Allah. Tetapi, ha, kerano apo? Beradab kepado Allah, tiado buleh kito baso, tok leh kito baso kejahate kepado Allah. Ini beradab kito. Semuo kejahate dan baik daripado Allah. Tapi tahu hai demo ni minum arak Tuhe tu. Ha, tok leh, tok leh. Tok berjuruh, tok berjuruh. Tok comel. Ha, deh. Dan pulo iradat tiado bertakluk pado yang wajib. Mano perkaro yang wajib bagi Allah nah? Ado Allah perkaro wajib. Ha, kidam Allah wajib. Ha, kudrat tu kawe tok masuk capur sini. Kawe takdok bergantung, kawe tok bertambah. Ataupun mustahil bagi Allah ado ta'addudul ilah, berbilang Tuhe, dan syarik bagi Allah, Tuhe ado syarik, ado ore bersebanding, ataupun anok bagi Allah. Hok ni ke iradat tu kawe tok masuk capur jugok, supo denge kudrat. Ha, sekat tu lah hari ni. Pado kama dio kato, wallahu a'lam. Semula pulok deh. Kito baco sikit-sikit.